Ал енді ассалаумағалейкум барша қазақ елі, оның ішінде мынау ғылым мен білімнің қара шаңырағы қазақ ұлттық аграрлық университетінің барша ұжымдары, білім алып жатқан студенттері, бүгінгі келіп жатқан ұлыстың ұлы күні, ұлы мейрам құтты болсын. Бұл достықтың мейрамы, бұл береке бірліктің мейрамы. Мінекей көк шығып, қазақ жері бусанып, кереметтей күн жарқырап тұр. Сол мейрам құтты болсын. Қазақ елінің тек қана молшылығын, береке бірлігін тілейміз. Қазақтың даласы астыққа толсын. Осындай өсіп өніп келе жатқан ұрпақтарымыз білімді салиқалы болсын. Барша қазақ еліне ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деген тілегіміз бар.